On. Yang, aku lapar. Lapar. Duh, kamu gimana sih? Aku kan udah sering bilang kalau mau main tuh makan dulu di rumah. Ya ampun, lapar doang, ngeselin banget sih. Lagian emang kamu mau makan apaan sih? Ya, apa aja boleh sih. Benar. Kroto goreng mau? Kok kroto? Emang aku burung apa? Bukan. Yang burung kan aku. Terus aku apanya? Sarangnya ya? Bukan, kamu tuh krotonya. Ih, ngeselin banget sih kamu. Bandeng-bandeng presto mas, ayam kuning tahu kuning mas, minyak minyak sul roti. Yang, Apa? katanya kamu mau ke rumah ketemu bapak aku. Kata siapa? Kata kamu lah. Ya udah, nanti kalau ketemu aku tegur. Bukan itu. Katanya kamu mau ngelamar aku. Kata siapa? Ya kata kamu lah. Ya udah yuk. Sekarang kita ke rumah kamu, kita temuin papa kamu. Bentar, Yang. Tapi kamu tahu kan, papaku orangnya gimana? Oh, tenang. Tenang ya. Urat nadi warnanya biru. Cakep. Akan kuhadapi demi menghalalkanmu. Ih, asik banget sih. Jadi yuk. Yang, bentar. Tas aku ketinggalan. Jadi gini deh. Kedatangan saya, jadi. Be, bangun Be. Nah, dia tidur. Gue di mana ini? Dia kumat di rumah lah Be. Emang bener gue di rumah? Iya. Lah, ini siapa ini? Ini Be, Konde, pacarnya Uci. Emang apa baru sekarang dikenalin? Ya itu dia Be, baru ada waktu Be, baru berani. Saya baru berani Be kesini Be. Kedatangan saya niatnya mau ngelamar anak babe. Kalau gue sih terserah anak gua. Emang lu bisa kasih apaan ke anak gua? Tadi sih kita di jalan habis saya kasih makan cilok Be. Buset. Bukan begitu Be maksudnya Be. Bukan bermaksud untuk ngatain pala babe. Iya Be, bukan gitu maksudnya Be. Iya. Maksudnya saya siap Be untuk ngasih makan anak babe. Gitu Be. Gua mah sekarang tergantung dari anak gua. Dia mau kawin sama siapa juga. Tapi yang terpenting buat anak gua nanti kesoalnya kagak susah. Gitu. Lu udah siap belum? Siap Be. Siap apaan dulu? Ya siap lahir dan batin Be. Yang bener. Bener Be. Tapi ada syaratnya. Apaan Be syaratnya? Uang pangkal. Uang pangkal. Mahal kali Be. Maksud gue itu. Tapi lu siap enggak? Siap Be. Ntar gue sebutin kaget lagi jumlahnya. Emang babe nya mau minta berapa Be? Harus juta. 100 juta. Kebun siapa lagi yang gue mau jual? Coba tenang aja. Ini udah urusan babe. Be nggak bisa dinego itu Be. Saya mah kalau untuk Uang segitu mah, Be, kayaknya belum ada, Be. Turunin deh. Turun, kata lu bawa. Masa lu segitu doang kagak sanggup? Lihat tuh anak gua boto buat bening. Kalau istilah kata ngopi mah itu kelihatan kopinya sampai ketelen. Di kampung ini doang yang cakep, yang lain mah buluk-buluk banget. Soalnya ini anak gua atu-atunya. Gue juga harus pengen tahu masa depan dia gimana. Pokoknya masa depan anak Babe mah saya jamin, Be. Ya kalau lu bilang begitu sih gue tergantung anak gua. Ya kira-kira gimana, Neng? Sama Bang Konde? Wah, ayo sih, Bah. Udah cinta banget sama Bang Konde. Ini kagak salah pilih apa ya, Neng ya? Ya, kagak, Be. Apa Neng matanya rada-rada kotok kali ini? Orang lancip banget sih kayak layangan. Sekarang gue pengen tahu dah, Apaan, Be? kerjaan lu apaan? Kalau gue pengen tahu kalau lu cinta bener sama anak gua. Kerjaan ya, Be ya? Tapi yakin, Be. Yakin. Pembunuh bayaran, Be. Buset. Berita pagi ini di media online, calon mertua dibunuh calon mantu. Waduh. Ya, kalau begini mah kayaknya demi anak gue udah biarin dah gue kawinin daripada gue yang mati. Be. Be, Be, Be. Be, Be. Kok bengong sih, Be? Kalau begini caranya mah, udahlah gue restuin. Bener, Be. Bener, bener, bener. Masalah mahar yang Babe minta gimana, Be? Cuma tenang aja. Itu urusan gua. Babe yang ngurusin. Tenang ya semuanya, ngurusin. Bener deh, Be. Ya bener, Neng. Masa Babe lagi bohong buat Neng atu-atunya. ख्वाबों ख्यालों ख्वाहिशों को चेहरा मिला। ख्वाबों ख्यालों ख्वाहिशों को चेहरा मिला, मेरे होने का मतलब मिला, कोई मिल गया, कोई मिल गया। हाँ, कौन मिल गया? कोई मिल गया। हो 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 हो। आहा हा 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 हा। ओ हो हो। यूं तो हम तुम मिलने को मिलते रहे, यूं तो हम तुम मिलने को मिलते रहे, पर क्यों आज ऐसा लगा कोई मिल गया, कोई मिल गया।